Shwmae, ystod lawr, ymlacio. Diolch yn fawr iawn. Dydd Sul, efe? Amser i orffwys. Wastad yn neis gweld bach o sequins ar y soffa. Always up for sequins ar y soffa. Yeah, we always are. Nawr, tywydd. Sut wyt ti'n mwynhau cyflwyno'r tywydd yn S4C? Wel, fi wrth fy modd, mae rhaid fi weid. Fi'n mwynhau yn fawr iawn, ac mae'n braf cael y cyfle i ddarlledu gwybodaeth sydd mor bwysig i bobl, achos wrth gwrs mae'r tywydd yn effeithio ar gwaith, ar waith, ar iechyd, ac wrth gwrs ar ffasiwn. Beth i wisgo? Sandale neu Wellingtons? Ydy pawb ym mhob man yn dystopio di ac eisiau siarad am y tywydd? Ti fel, no, please, ddim y tywydd eto. I weid y gwir, mae rhan fwyaf o bobl, boed y rhai dwi'n nabod neu rhai dwi ddim yn nabod, yn hoffi dod lan a gofyn i mi sut dywydd mae'n mynd i fod mewn wythnos neu'r diwrnod wedyn, neu hefyd, o'n i'n mynd ar wyliau mewn rhyw wythnos, felly be ti'n meddwl ddylen ni fynd, pa ddillad, ond wrth gwrs mae'r tywydd yn bwysig, felly does dim ots 'da fi o gwbl i sôn am ragolygon y tywydd, jyst gobeithio bod fi'n gywir bob tro. Pleasure. Pam nes di ddechrau ymddiddori yn y tywydd neu mewn cyflwyno? Beth oedd yr apêl? Wel, mae diddordeb 'da fi wedi bod yn y tywydd ers yn groten fach, a fi'n cofio pan o'n i'n ifancach yn blentyn ges i orsaf dywydd yn anrheg gan Siôn Corn i Nadolig. Ges ti orsaf dywydd? Do. Weather station from Father Christmas. As you do. As you do. As you do. Ond ges i... Every little girl's dream. Yeah, Barbie. Weather station. Orsaf dywydd. Brilliant. Wel, Mat, ges i Barbie hefyd, a tracks electrics, lot o bethau. Ond o'n i'n arfer rhedeg yn gyson, yn aml iawn, ac yn cystadlu rasus traws gwlad, a thrac, athletau. Cross country, rhedeg, traws gwlad, a thrac, trac. Oeddwn, ac wrth gwrs, o'n i'n cadw golwg barcud ar ragolygon y tywydd, oherwydd mae'r tywydd yn effeithio ar sut ras mae'n mynd i fod. Felly, se hi'n wyntog, wrth gwrs, gwmpas y trac, bydden ni ddim falle yn rhedeg mor gyflym a bysen ni se hi ddim yn wyntog. Ac wrth gwrs, yn ystod traws glad, os oedd hi'n bwrw glaw, wrth gwrs oedd hi'n fwy mwdlyd, ac felly oedd y ras chydig yn arafach. Ac fi'n cofio un tro ni'n rhedeg ras yn Llanidloes, a ges i nal yng nghanol Cesair. Oh, Cesair, you know what Cesair are? We didn't do this on our gwerth tywydd. No, we didn't. Na, Cesair ydi hailstones. I nearly said gallstones on. Something completely different. Hailstones, Cesair. O, yn y gogledd, Cynllys. Cynllys. Iawn. Ag oedd hwnna di wneud fi redeg yn gyflymach, achos o'n i mewn gymaint o boen, o'n nhw'n brifo ydyn. Felly, ond wrth gwrs, mae'r tywydd yn effeithio ar chwaraeon, ac o'n i yn cadw llyga barcud yn aml iawn, ac wedyn pan nes i weithio i Radio Cymru a dechrau darlledu a chyflwyno'r tywydd ar Radio Cymru, ges i hyfforddiant gan y swyddfa dywydd yn Llundain. Ie, hyfforddiant, training, gan yr Met Office yn Llundain wedyn. Da iawn. Wyt ti'n chwarae rygbi hefyd? Wel, I Gymru? Rygbi cyffwrdd, sy'n chydig yn wahanol. Does dim taclo yn rygbi cyffwrdd, ond ydw, dwi wedi cynrychioli Cymru yn rygbi cyffwrdd a rhedeg. A rhedeg hefyd? Do, ond mae rhaid dweud, yn credu, beth bynnag gnewch chi, mae llawer o bethau yn rhoi boddhad i bobl, ond allwch chi gynrychioli... Boddhad ydi satisfaction. Ond mae cael cynrychioli eich gwlad, cynrychioli Cymru, dwi ddim yn meddwl bod llawer o bethau'n well na hynny, boed beth bynnag yw e. Nawr, wyt ti'n dal i redeg a chwarae rygbi cyffwrdd? Odw, ond dim cymaint. Cymaint as much. Okay. Dim gymaint. Dwi ddim yn rasio gymaint, ond chydig fisoedd yn ôl, nes i a chryw Tinopolis, lle dwi'n gweithio nawr yn Llanelli, wnaethon ni gyd redeg ras 10 km John Hartson yn Llanelli. Felly oedd hwnna yn dipyn o hwyl, ond hefyd yn gyfle da i godi arian at achos da, at elusen John Hartson. Ac dwi hefyd yn dal i chwarae rygbi cyffwrdd, ond ddim mor gyson. Nawr, ti'n hoffi teithio hefyd? Odw. Teithio yn Africa.
Ges i gyfle i fynd mas neu allan gyda ymgyrch gefnogi Nicaragua i deithio o gwmpas y wlad i ddysgu mwy am lywodraeth y wlad, am y bobl. Ymgyrch i gefnogi, so support campaign i gael gwybodaeth, information about Nicaragua, am y llywodraeth, the government. Yeah. Felly, o ti yna ar ôl Corwynt Felix, oedd e? Ie, oedd hwn. Rhyw 2 flynedd ar ôl nath Corwynt Felix Hurricane. daro'r wlad ac oedd wedi creu dinistyr mawr, rhyw 100 a hanner o bobl wedi lladd ac mynd i'r cymunedau lle o'n nhw wedi colli pob dim a gweld sut oedd arian o gwledydd fel Cymru ac yr Unol Daleithiau wedi helpu ail adeiladu'r pentrefi. So, gweld sut oedd y cymunedau, communities, sut oedden nhw'n cael ei ail-adeiladu, kind of how they were rebuilt a cael help gan Gymru. O ti'n athrawes hefyd? Oedd hwn, chydig dros 10 mlynedd yn ôl, mewn ysgol gynradd Gymraeg o'r enw Ysgol Gynradd Gymraeg Bodringalt yn ystod Rhondda yng nghanol Cwm Rhondda. Oedd e ti'n mwynhau? O'n i wrth y modd ac oedd hi'n braf gweld plant yn datblygu, yn gwneud cynnydd ac wrth gwrs mae'r rhan fwyaf o'r plant yn yr ysgol oedden nhw'n dod o gartrefi di-Gymraeg. Yeah, so their parents, so their rhieni ddim yn siarad Cymraeg, so they'd come from non-Welsh speaking background. Fel ti. Ac yn dysgu'r iaith, yn siarad yr iaith fel iaith gynta ac oedden nhw'n mwynhau clywed fy nafodiaeth. Tafodiaeth, dialect. Ac o'n nhw hefyd, o'n i wrth y modd yn clywed i tafodiaeth nhw. Ac bysen ni fel Miss Evans yn gofyn beth i chi mynd i wneud dros y penwythnos. Fi'n mynd i wario rygbi gyda Betty bach fi, Miss Evans. Wyt ti'n dweud siwmai bet? Ie, shmai bet. Was that one bet? Yeah, shmai bet. Yeah. Ffrind yw bet. Iawn mi. Ie, bet. Ac erbyn hyn, dwi'n galw pobl yn bets. O rai bet, iawn bet. Sut mae yr eirfa dy Cymraeg? Wel, gai weld nawr. Dyn ni'n mynd i chwarae'r gêm yma. Just winning geirfa! Ti'n barod? Dwi'n barod. Wyt ti'n barod? Odw. Oh, the competitive spirit's coming out. Starting blocks ar ddechrau. Great. Who's first? What are you doing? Mae gen ti Ganeuliad. i gyfieithu gymaint o'r rhain a phosib. Good luck. Pob luck. 3, 2, 1, coni off. Weather. Tywydd. Forecast. Rhaglygon. West. Gorllewin. Lightning. Mellt. Thunder. Taranau. Hurricane. Corwynt. Teacher. Athrawes. Interest. Diddordeb. Passion. Angerdd. Opportunity. Cyfleoedd. Producer. Cynnyrchydd. Presenter. Cyflwynydd. Sport. Chwaraeon. Runner. Rhedroeg. To camp. I werthusa. Ai, a fi'n meddwl. Oh! Da iawn! You can see the competitive spirit coming out. Yeah! Ar y dop. Ar y dop gyda Al. Efo Al Lewis. Da iawn, Yvonne. Da iawn. Right. High five. Diolch. Oh!